Belaino uanamasingcha patimung sogwi rwjakha. Hati phalno sabo khaikha, bahai khe khaikha, taksuk jora twi saimaya kho. O mangpili phai sokpaikha Pochim Takka Tulsi ADC village under Joysri Para ni. O patimung omoni loge loge phai sokpaikha MDC Debojit Tripura tei YTF District President Jibon Kumar Tripura. Ibo thik le petrol roha, petrol roha, naile kerosene roha. Kerosene ri pura ongo poti pala pala thok kole ongo roi roha. Ono agun jole. Kono karon nei. Ha? Petrol ba kerosene roha, obo khami khami aste aste di di. Alogo hotnai roha, mairumo hotnai roha. Mairumo hotnai roha, alogo hotnai roha. 1 quintal som ek bosta taktwi maktwi lai. 80-90 hajar ni tung. 80-90 hajar ni jinis tung. Yandi buruk de hapjak. Yandi hapjak ya. Bono buruk sanma muni bwsarok, ta lainai rok ba sungku tilani. Bora habi khos phai rok sa. Hapjak. Aro oino phande daini baini buruk tung nung thaba nugo. Kwrwi. Kwrwi. Totto bondo. Kuchu kwrwi. Kaisa kwrwi. Sab bondo. Tali nini kono sutru madi tung mani para pasiyo. Nini kono sutru nung mai tau kujo ha, bo to sutru de rum ta bo para ya. Acha, nini para pasi kono te lena dena de tung. Lena dena de tung.